Bonjour, bonjour azot tout, toujour avèk kontantman dan kèr ke mi retrouv azot atèr la pou se Kozé La Rényon du 5 janvié 2021. Alor, nou va parl zordi toujour de sak i mark laktialité dan nout péi, sé biensir le Covid-19, ke lé toujour bien prézan dan le monn, mé osi La Rényon. 81 nouvo ka de Covid-19 an 3 jour la été konfirmé isi dan nout péi diran la semèn du 2 au 4 janvié. Le nonb moiyin konfirmé lé de 27 ka par jour, alor, soi in to d'insidans, konm nou la di, de 16,9 pou 100 000 abitan. É donk, i rès toujour dan le seuil normal, in, donk pa d'alèrt lé an kour. Nou va parl osi du Covid-19, nou va parl de Mayotte. Alor, Mayotte, ant le samdi 26 désanm 2020 é le 1er janvié, na in mor, in pèrsone ke lété mor, in pèrsone azé de 83 an ke lété désédé. Konm zot i voi, le Covid-19 i anmèn toujour lé vié moun ansanm li, é donk laba lé asé konpliké la sitiasion. Nou néna plis de 142 nouvo ka de kontaminasion de Covid-19, zistoman, laba du koté de Mayotte. Épi, bin, i parl osi la de se Covid-19, é i parl de tourism. Alor, le tourism, bin, sak i intérès banna, bonpé i èm le tourism, in, donk i èm, sa i raport in pé la moné. É osi, bin, i di anou ke se sera in ané asé konpliké é difisil. Sé vré k'isi La Rényon, lé ka de Covid, pétèt néna in pé plis ke sa, bin, i di pa nou non pli, in, donk avèk la sitiasion aktièl ke nou voi, bin, nou la konpri a in sèrtin moman k'i fo arété de fé pèr demoun, in, donk i anons pi tro tro dé gro ka. Mé par kont, konm i di azot, pou le tourism isi, sa sera difisil mèm a travèr le monn parske lé ka de Covid lé asé konpliké. É bin, lé frontièr lé fèrmé. Nou lavé vi la pa tro lontan la, dan nout péi mèm, a koté nout péi mèm, la zone Océan Indien, la konpagni Ewa, ki fé parti osi de la konpagni Corsair, sé in, Madagascar la blok azot, in, donk bin la, la mi dé réstriksion pou ke zot i gingn pa tro atérir de se koté la. Bin, kan nou rogard la sitiasion, i fo bien dir osi ke lé zavion de Air Madagascar lé intèrdi dan le sièl fransé, in, konm banna i di, é donk retour à l'envoyeur. Donk, konm i di, i fo pa avoir le bèr é larzan du bèr an mèm tan. Donk, si ou blok ali, li va blok aou. Donk la sitiasion i avans pa, in. É le tourism, sé in gro business. Nou lavé vi, na pa tro lontan de sa, na sèrtin péi ki dizé, bon, bin, i fo bloké lé zot konpagni aérièn pou pouvoir fé travay lézot. Bon, bin, konm mi di, in, i marsh pa konmsa. Bin, si ou blok in konpagni pou vnir d'ot péi, bin, lé toutafé normal ke se konpagni la, bin, se konpagni la, li va, Léta ki zèr se bann konpagni la va blok aou osi, in. De tout fason, fo pa prann demoun pou dé, ke né dèrièr solèy, konm nou di nout bann vié gramoun isi, in. Donk voilà. Nou va parl osi, a La Rényon, nou parl souvan ke néna dé kontrol routié, in. Tou lé lindi, mi parl de kontrol routié. Yèr, zot la vi, lavé in ta, na plis de 36 pèrmi la été soté, la été soté, la été anlevé, na in bonpé té i boir lalkol, tousa, la fé anlèv, la anlèv zot pèrmi. Épi voilà, donk konm mi parl de sa, mi parl osi d'in touris la ki té kondui san pèrmi, drogé, ke li la pa ratayé, bin, 16 moi de prizon fèrm, in. Alor, li la été kontrolé dan la nuit de la Saint-Sylvestre à Saint-Gilles, la, sé in otomobilis métropolitin, la Frans, laba, ki la été prézanté yèr devan le mazistra, la, é donk de Saint-Denis, 16 moi de prizon fèrm pou avoir konsomé dé bann drog, produi stupéfian, tousala. É an plis, li la prézant ali sou in fos idantité laba avèk bann zandarm, é li osi té kondui osi san pèrmi. Alor donk, é li lété osi résidivis. Tousa an mèm tan, donk la polis, la zandarmri la pa zoué avèk li. Ébin, i pans pétèt ke li sort an Frans, laba, li ariv, li kondui in pé konm laba, li fé in pé, li kondui in bonpé san pèrmi, in, donk ba, dizon, konduit san pèrmi, pa rienk banna i kondui. Isi, néna bonpé d'moun i kondui san pèrmi, san lasirans, tousala. Mé in ti rapèl, in ti pikir pou zot, ke si zot i kondui san lasirans, sé konmsi, si zot i kondui san lasirans, si zot na pèrmi, sé konmsi zot i kondui san pèrmi. Alor donk, otan myé avoir lasirans. É sé vré ke kan nou parl d'asirans, Kan nou revien avèk lasirans, lasirans lé asé shèr kan mèm. Kan mi parl shèr, la plipar di tan, sé lé taks ke néna dési ke lé shèr. Lasirans li mèm, mèm la, si ou néna in malus, ou néna in bonus de 50, ou pèy pa tro, tro shèr lasirans, mé si ou réfléshi bien, ou regard lé taks ke banna i mèt dési, bon, bin, ou néna kan mèm pa mal zafèr, i sava avèk Léta. Donk, déza, ou néna dé taks, kom par égzanp, in taks lé abéran osi, kan mèm, sé in afèr ke banna i mèt. Néna osi le fon de soutien de solidarité pour la route, sé in ot taks ankor. Épi, ou néna in ot taks ankor, sé le taks téroris. Bon, sa, sé in ot taks le gouvèrnman la mèt dési. Donk, banna i mèt la bonm lot koté laba, i provok in pé sèrtin péi. Apré, ah oui, i pèy lé po kasé, i pèy dé taks sur, ou de lasirans, kom, par égzanp, pou le Covid-19, nou lavé parlé talèr la, é donk, Covid-19, banna i parl de vaksin, de isi, de si par laba, mé le problèm, sé ke kan i di ou lé gratuit, la ou lé pa gratuit ditou, piske ou pèy sur out mitièl 2,5 % an plis pou le Covid, zistoman, in. Donk, isi, nou néna bonpé de taks, kom i di, é osi bonpé de foutaz de guèl. An gro, donk, nou, la, nou pèy, épi la plipar di tan, nou regard pa sur nout bann faktir, nou regard pa ditou sak néna sur lé bann faktir é lé bann kontra. É alor, nou sign, i di anou, bon, sa, i fé voir anou le bon koté, mé kan nou la fini signé, sé la nou voi le mové koté de la shoz. Mé lé tro tar, kan ou fini angaz, koman ou fé ? Ou gingn pi fé rien. Alor, nou va pasé di koté di Tampon, nou rès sur le plan La Rényon mèm, in, parske koté le Tampon, avèk in ankèt sur lé loiyé é lé sharz dé bann ménaz ke lé prévu par l'INSEE, l'Institut National des Études Économiques, la, sur lé ménaz, la, sa i komans le Tampon dopi yèr, i va fini le 27 janvié. Lankèt néna pou but d'évalué lévolision bann loiyé sur lé 3 moi pou kalkilé lindis dé pri a la konsomasion. Alor, donk, le loiyé, lé trè intérésan osi. Mi rapèl azot ke la dèrnièr foi, lané dèrnièr, anfin, lané dèrnièr, m'avé parl azot dé bayèr sosio, dé bayèr normal, dé azans, tousala, ki prené 2 moi d'alokasion lojman é ki ranboursé pa, ki fézé la, kom banna i di, la sourde oreille an Frans, banna i di sa, fézé la sourde oreille, zorèy boushé, zorèy koshon dan marmit poi, kom i di, é donk i ranbours pi le bann moun. Donk, 2 moi d'alokasion lojman dan zot posh. É na plis de 6 milion d'éro ke banna i doi a sèrtin Rényoné, ke la pran zot loiyé, lé dan zot kès laba. Sa, i di koman i ral le trin pou ranboursé. É si nou réfléshi bien, koman nou apèl sa, nou ? Koman lé jan i pouré apèl se magouy-la ? Se magouy-la, moin, mi apèl sa, sé du vol, in. Donk, ranbours, apré, i di aou konmsa, bon, bin, sèrtin i pèy pa loiyé, patati, pa 2 moi, poukosa pèy loiyé ? Bin, défoi osi, le moun osi i may, may in pé, in. Apré, mi vé dir azot, alé pa pèy zot loiyé, mi vé dir azot, alé pa pèy zot loiyé non pli, in. Parske zot i pèy pa zot loiyé, zot sera hors la loi, é banna na plis zavoka, pa bann pié zavoka, mé zavoka, zavoka. Bann zavoka in pé bizar, bizar, ke zot néna in pé véré mèm, ke néna avèk zot laba, i suiv azot laba, banna va ni taks azot avèk lé zuisié, tousa, va ni sézi azot si zot kont. Bon, donk, pèy zot afèr kan zot i doi, apré, pas par la zistis laba. Parske banna i ézit pa de pasé par la zistis, donk, zot osi, pas par la zistis pou fé pèy azot si zot i doi azot, in. Alor, Sin-Zil, donk, Sin-Zil, in kaz ki la été klasé, la mézon Dussac la été dévasté par de fé, de fé pran dedan. Alor, le vié mézon de Sin-Zil, laba, bin, voilà, lindi 4 o matin, 4 janvié, é lé dé zabitasion, lé dé kaz a koté, la pa gingn rien, banna la été évakué par prékosion, in, banna la tir tout machin, na okin dé blésé. Lé koz du sinis, kom banna i di, lé pa détèrminé. Bon, kan i di lé pa détèrminé, i vé dir i trouvra pa kisa la fé ou poukosa la fé, in. Donk, nou lavé romarké a in sèrtin moman, sur Sin-Dni laba, lé bann vié kaz laba té pran fé, demoun té koné pa, é apré, kèlk tan apré, nou lavé dé gro zimèb té dsi, lé gro, lé azans imobilié i fabriké zot, i fézé zot, koman dir sa, zot bann kaz pou loué dsi a pri égzorbitan. Donk, Huguette Bello, le mèr de Sin-Pol, la di ke li lé parti du koté dé ponpié laba, li lé parti voir koman la pasé lé zafèr. É dan in kominiké, èl i déplor la pèrt de se batiman anblématik, kom li di, té apartien a Suzanne Dussac é normalman, lé prévu ke se sera rekonstrui a lidantik. In, vé dir, kan lé fini, lé fini. De tout fason, a lidantik, la pi lé mèm, sera konstrui a lidantik, mé avèk dé matério de cette nouvelle génération, comme il dit. Donc, on n'aura plus ce charme, ce boi, sé zafèr ke lété dan tan lontan, avèk dé zésans a l'intérieur, sera machin. Donk, otan myé ki rekonstrui. La, se sré bien si i rekonstrui parèy. Donk, nou ankouraz nout, le mèr de Saint-Paul, Huguette Bello, pou pouvoir fèr sa. Donk, nou va bien voir si li fé, hein. Donk, se sera bien. Donk, aparaman, sé in madam ki èm bien la kiltir, sa. Donk, néna bann zafèr kréol, tousala, bann zafèr. Donk, nou kroi. Donk, bon. Alor, nou va pasé sur le plan international. La polémique qui faiblit pas, donc polémique sur la lenteur de la campagne en France. Banna i kri la-dsi, la rantré de skol, la rantré lékol, lé bann fèt la fini, tousala, la menas de nouvo virus, de nouvo varian, sétadir ke de nouvo ka de coronavirus ke lé in pé plis muté la, tousala, banna i kri in pé. Bonpé de départeman, bonpé de patron de départeman laba, mon shèf de départeman, i kri, i domann azot poukoi la Frans i lès pa le départeman zéré in pé se bann zafèr la, anvoyé in pé plis olié de pasé par dé sistèm konpliké ki, ben, ki poz problèm zistoman pou la vaksinasion. Donk, nou koné ke sé in vaksin ki kout asé shèr. É donk, mi pans pa ke le gouvèrnman va lès sa avèk le konsèy, le bann konsèy rézional pou lé fé, hein. Donk, apré, néna sèrtin vaksin, néna dé norm de sékirité. Apré, néna osi lé zistoir de konzélatèr de moin 80 degré. Ben, i fodré ékipé tout sé konsèy, bann konsèy rézional la, sé bann konzélatèr, i revien asé shèr o péi. Donk, mi pans ke sé pou sa pétèt osi, hein, on ne sait jamais. Pétèt pou sa, sé plito investi dan bann konzélatèr, donk i pran sèrtin striktir pou alé vaksiné, d'où la lantèr di zafèr. Apré, nou va parlé osi, apré plis d'in an dopi le komansman de se pandémi-la, alor, na d'ot kanpagn de vaksinasion lé an kour pou d'ot péi ke la mi an plas atravèr le monn. É na poin rienk dé vaksin isi La Rényon. Isi, nou antann parlé rienk dé vaksin, Pfizer, Moderna, tousala, di koté de péi la Frans, mé nou néna osi, atravèr le monn, in dizèn de vaksin ki la été omologé dan sèrtin péi. É banna, laba, i propoz, na o shoi, lé vaksin lé o shoi par rapor, banna i propoz o pèrsone ki vaksine, dé vaksin o shoi. Donk, nou na le shoi de vaksiné avèk tèl mark, tèl mark, tèl mark, lé konmsa. Donk, nou voi ke sé touzour se gro biznès ke lé dèrièr. On va dir, moin, mi voi rienk biznès, mé lé dovan moin. La, konm banna i di, ou, ba, i vé dir ke, bon, nou na le droi de, na pa rienk in sèl, na pa rienk dé vaksin, donk, nou na in dizèn ki la été omologé. Alor, nou va pasé vèr lé 6h12 minit. Alor, mi remèrsi touzour lé pèrsone la ke lé konèkté sur Télé Kréol, ki ékout anou, hein, sur la télé, mé osi sur le rézo sosial Facebook é in ti pé pli tar sur YouTube an redifizion. Donk, si zot la rat le komansman, la redifizion sur Télé Kréol lé aswar a partir de 22h, 22h10, si mi tronp pa, hein, donk sé dan sé paraz-la. É pi, ba, dan la zourné, si zot lé rézo sosial, zot va trouvé sur Facebook lé zafèr la. Nou va parlé d'in afèr ke la, dopi, dat, i dir dopi dé zané, hein, la Malézi, avèk in pis kriminèl de la, lé èkskli de la mor de la jeune franco-irlandaise de 15 ans, Nora Quoirin. Le kor la été retrouvé an Malézi 10 zour apré son disparision an 2019. É d'apré sak banna i di, sé in disparision, li lé parti dan la jingl, li la fé in avantir dan la jingl, té koné pa tro, donk banna la remarké ke la pa u de meurt, ni d'agrésion séksièl sur la pèrsone. Donk, lé konklizion de lankèt i di ke la jeune fille avait disparu le lendemain à l'arrivée de son hôtel. Mi rapèl azot, sa fé bien laktialité pandan in sèrtin moman. Nou la fé in gro polémik la-dsi, sé pou sa mi anparl zordi. De l'hôtel Dusun Resort, alor in konplèks touristik, li lété sitié a 70 kilomèt de la kapital, Kuala Lumpur, hein, zis a koté, pa tro loin de la jingl, hein. Le kor de ladolésan la été atin d'in lézé andikap mantal ke banna la retrouvé o bout de 10 zour de reshèrsh. La polis lavé éstimé ke la mor lété d'orizine aksidantèl é lotopsi ke la été fé an Malézi lavé konkli ke probableman désédé d'in émorazi intèrn par rapor a la fin é pasé plis d'in semèn an foré tropikal. In semèn an foré tropikal san manzé, bin, i rat pa ou ditou. Nou va pasé avèk Kozman La Rényon, a fors tan frékanté, in zour, a fors tan i frékant, in zour i anfant. Sa sé kozman nout péi, in, i di, a fors, kan in madam ou in jenn fiy i frékant tro in not garson, a fors tro frékanté, bin, in zour, bin, i fé dé zanfan, in. Donk, a fors tan frékanté, in zour i anfant. Nou va pasé avèk lé mo an kréol. Nou va parl de lalours amèr. Lalours amèr, sé koi i lé sa ? Donk, doktèr i di, pran in pé lalours amèr, si ou lé malad le matin, ou na la bil, mazanbron. Lalours amèr, pou nou, sé, an gro, sé l'aloès ke banna i itiliz, ke lé planté, in. É an parlan d'aloès, mi fé in ti parantèz la-dsi, in. L'aloès na plizièr variété, in. Néna sèt lé bon, é néna sèt lé pa bon, néna sèt na bonpé de produi dedan, é na sèlman l'aloe vera ke mi kroi ke néna le kont de protéine, de konpagni dedan pou pouvoir èt itilizé. Lézot néna, mé an fèb kantité. Nou va pasé a la météo sur Télé Kréol se matin. Météo avèk, bin, la tanpèt modéré Danilo ki pèrd son intansité, banna i di, é ki raprosh in pé de La Rényon. É mi èspèr ke nora, mi rogard touzour, shak foi mi parl la météo déor, de si néna de machin, sé in réflèks. Donk, fo règl in kou se réflèks la. Donk, i va raport anou in pé la pli, mi èspèr, in. Donk, le tan sera kouvèr sur Saint-Pierre, La Réunion, Saint-Joseph, Saint-Leu, ayèr nora la pli. L'après-midi, le tan sera kouvèr par plas, voilà, donk, sur l'après-midi, in. La, ma may in pé, ma parti tro vit, in. Donk, l'après-midi, bin, nora la pli, sera kouvèr, nora la pli du koté de l'Entre-Deux, Sainte-Rose, Saint-Benoît, Sainte-Suzanne. É nou va pasé de la météo du koté de Mayotte, puiske nout bann dalon maoré i ékout anou la sur lé box la dé divèr provider ke néna isi a La Rényon. Alor, tan sera kouvèr, la pli l'après-midi, laba, nora la pli, lé zéklèr, zoraz par plas laba. Donk, par rapor osi a se déprésyon ke lé zis pa tro loin de shé zot. Du koté de l'île Maurice, le matin, l'après-midi, le tan sera kouvèr. Sur l'île Maurice, nou profit osi pou salié nout bann dalon de l'île sœur. Voilà, se kozé La Rényon la, la fini. Mi donn azot randévou demin matin a partir de 6 heures, comme d'habitude, du lundi au vendredi. Oubli pa, talèr, a partir de 9 heures, nou nora la recette du jour sur Télé Kréol. Mi di azot, tienbo séré, larg pa. Bone zourné azot. Ni artrouv.